kirazira kugenda kuwo mwapfuye ikintu. Hauwezi kuenda katika mtu ambaye mmekoseana naye umubwira ngo ndakubabariye, eti mwambie nimekusamehe. uba wigize uwera, unajifanya kama vile wewe ni mtakatifu. Biblia iravuga ngo, Biblia inasema kwamba utsitaye, yule ambaye amekwazwa na yule ambaye amekwaza bose ni bamwe, wote ni kimoja. mwese mwamura abanyabyaha, nyinyi wote ni watenda dhambi. kirazira kumuvuga ngo niwe yantanguye. Usiseme kwamba yeye ndiye amenianza. Ico kidayimoni kiba hagati y'abapfuye ibintu, ndio pepo ambayo inakuwa katika watu wamekosana. niwe yantanguye, yeye ndiye amenianza, niwe yabitanguye, yeye ndiye ameanza, niwe yasomborokeje, yeye ndiye amenichokoza. abakozi b'Imana, watumishi wa Mungu, niwe yanyatse iyerekwa, yanyivye iyerekwa, ameniiba maono, niwe yasanze mu ishengero ryanje, amenikuta katika hekalu langu. Kwanza yasanze naratanguye, kwanza amenikuta nimeshaanza kazi, niwe yatanguye, yeye amenianza, niwe ategerezwa kunsaba imbabazi. inabidi aje niombe msamaha. Oya, hapana. Umukristo mwiza, Mkristo mzuri yemera kwikorera n'ivyaha vya mugenzi we, anakubali kujitwisha dhambi za kugira ngo mwenzie, bikunde muba mahoro, ili muweze kuishi katika kugira ngo amani, bikunde mwibohore, ili muweze mkajifungua. Kuko umusaba imbabazi utazimusaba muguma mubohanye. Kama utamwomba msamaha wala umuombi msamaha, mnakuwa mmefungana pamoja. Ikiba ciza rero nuko uwo muti kizuri ni kwamba umeze dawa wo gusaba imbabazi, kuomba msamaha. Mbabarira irashobora kukubakira urugo, nisamehe inaweza kujengea mji, ariko mbabarira ikenye mu rugo, lakini nisamehe kisha kusikana katika urugo rurasambuka, ndoa inabomoka, urugo rurasambuka, ndoa inabomoka. Mbabarira nisamehe hagati y'abana n'abavyeyi, katika watoto na wazazi. jambo mbabarira, kaneno nisamehe, kagume hafi, iwe karibu yenu. niba mukoza kukuguru, akisha kugusa na mguu wako, mbabarira, nisamehe. kandi ubusanzwe uzi ko atabikunda, na unajua kwamba hayapendi, mbabarira, nisamehe. umwana ashavuje umuvyeyi, mtoto akishakosea mzazi, mbabarira, nisamehe. umuvyeyi ashavuje umwana, mzazi akikosea mtoto, mbabarira, nisamehe. iryo jambo rero, hilo neno hilo rigira ukuze, haliangalie miaka ya mtu, nirigira umutegetsi, haiangalie uongozi wako. umuntu wese iryo jambo litegerezwa kuba muri we. Kila mtu inabidi neno hilo liishi katika kinywa chako. Haleluya, haleluya. Umuti w'ibikomere, dawa la vidonda ni mbabarira, nisamehe. imbabazi zituma haba umunezero, msamaha unasababisha furaha. uratinda bivuze ubugira kabiri, usiseme nimesema mara mbili. ni munezerwe, furahini ubugwaneza bwanyu katika umenywe n'abantu bose, ijulikane katika watu wote. haleluya, haleluya. tuba bagendana umunezero muri runo rugendo, inabidi tuende katika furaha katika safari hii, ariko bizoshoboka imbabazi zihari, lakini itawezekana kukiwa msamaha. imbabazi msamaha zituma haba amahoro, inasababisha kuwa amani. imbabazi zizana amahoro. Sanze manire mu ruhande rwacu,